Kristján er búinn í síður. Svona að kíka. Já, takk. Veistu, mjólk, það er bara sérstu. Svona dassa mjólk. Come on, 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 come on
Besti kæntum bara séð hringi. Já. Er þetta bara vel hérna leiði? Já. Þetta svo misætt, svona stundum við svona vel að bara ógeðslegt, sko.
Ja, det är en
Thank you.
Já, sæl. Nei, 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 borðu þú þetta bara. ég veit ekki hvað það er. Já, ok, þú mátt koma með eitthvað plastu við eðlega því. Væn. Það er trúið. Við komumst yfir 1-0 bara strax þegar við opnum næstu svo. Viktor. Og hérna á svo erum við búin á 2 víti sem voru svona. Já, ég ætla ekki að tjá mig það fyrir fram. Já,
þetta er þjónustan. Helga kom í kaffi, þú með regnhlífin á mig. Já. En núna er þið komið reglu, það er þetta til aðeins. Já, já. Valgir var að mæta þetta. Nú var svona, þá er ekki yfir. Kjúkir ekki hún. Viktor. Já, já, ég geti sett ekkert fylgst með honum. Hvað segir Alexander? Þessi kemur sem þetta einhvern svona Pinningur er satan. Ha? Ekki pinningur er það? Nei, ekki þannig. Það held ég að þetta spyrir mig að ég bara fann að loka þessi veik. Þessi ekki hvernig hann blotnar sko. Þannig að þetta ekki vassar. Gefur mér frí í dag kannski bara. Það sem fíkst, þá eitthvað hljóðast að spyrna. Já. Það er grenjandi rigning. Nei. Ekki alltaf maginn eða. Þú eru svo dalt sko.
Hvað? Það er ekkert þessi. Þetta er hýtt allt í vatnandi. Þetta er eftir að það var mynd þetta Pierluigi Casiraghi gamla settið á Parma. Hvað segir þið? Gæði bolta. Stekki kosi. Nei, kemur þetta!
Já. Hvað segir, kósi hérna? Hvað segir Svangur Það spurði mammi Hversu nei mat Farðu að fyndi mammi Hva? Thank you.
Þetta er ekki að dropa hann alltaf, þetta sést þitt. Ég til lók. Þetta er þetta ekki? Svona. Það sé við svona smá stund. Hvernig var þetta? Nánast. Ég líka að taka slóð. Það var enn tíma að bara kekka líka upp, sko. Ég þurrkaði og svo kom ég hingað. Og það fyrst að þurrka. Rjóma blíða okay. Það er eitthvað reglum Það rigningun og svo taka myndir upp í sólinn. Alls er ekki verið fyrst að hana.
frá Raggi. Nei, alls þar ekki við. Það er skipt einu á kameruna, geti halda alls þar bara. Alls þar ekki við þeim. Hvernig halda? Valgeir að þarf að taka videóið fyrir okkur. Þetta rekið með ráðinn aftur. Ja.
Oddi! Skora maður, hvitað vinn og gera síðan hitt. Bæti einu mætt,
Thank you.
Thank you.
Það er það.